weet nich, waut wieda passieren woat. Un well jie räden von de Mon deed soo un de Sonn un dit un daut un jant, weet jie, mie fält daut noch emma to explain, waut dreit doa, de Sonn ooda de Mon ooda de Ieedbaul ooda es daut plaut ooda es daut runt ooda waut emma daut aula es. Weet jie, daut es emma soon Dinkj, waut eena nich gaunz nau seenen kaun, nich soo? Oba weet jie, daut sent Dinja, dee doonen ons nich, derwen ons nich vom Himmel aufhoolen un dee derwen ons nich noda brinjen, oba wie derwen en daut Wuat nenkjikjen un wie derwen seenen, waut daut Wuat sajen deit, waut passieet es, un doa sent väle Dinja bennen, waut aul passieet sent un waut woat noch aules passieren. Oba dan miene Froag es, waut woat daut noch brucken? Waut mea woat daut noch brucken? Wan wie aun denkjen doonen aun, Johnny haud väaje Nacht sea feine Message aun Resurrection, un ekj kunn seenen, daut hee docht un kjikjt aun väle Dinja, krakjt soo aun aus ekj, un daut es een Dach, waut de wichtichste Dach es, waut passieet es, kjenn wie sajen, daut hee oppjestonen es, wan hee bloos wia jestorwen un nich oppjestonen wia, dan wia aules nuscht. Dan wia aules nuscht, wan daut nich passieet wia. Un uk woo Johnny von räden deed, von Doot, woo real daut es. Weet jie, Doot, wan Doot doa es, dan es daut derch. Un daut kjenn wie goanich met Wieed explain, woo real daut es. Wan doa Doot es, un daut es, waut Jesus wia, un dan met eemol, dan wia hee wada läwendich, un wan doa Läwen es, waut wie daut explain, dan läft daut. Dan es doa bloos Läwen. Un dan waut doa es, dan es doa Läwen, dan es doa Odem, dan es doa een Hoat, waut daut Bloot rompompen deit, un dan läft daut. Un daut es, waut hia passieren deed met Jesus. Hee storf, hee wia gaunz doot, un dan met eemol, dan wia hee gaunz läwendich. Un daut es, waut hee vondoag es. Un daut es, woo wie ons aun hoolen kjennen. Un daut es, woo wie kjennen aun läwen. Wan hee läwen deit, derw wie läwen. Daut es, woo daut schaufen deit. Un doaraun to denkjen, waut de Menschen aules derchgonen deeden, weet jie, wan ekj dise Jeschichten läsen doo von, soo aus see Jesus begrowen deeden un aul dee, waut doa tookjikjen deeden, un Jesus siene gaunze Häad, waut am nogonen deeden, besonda dee, waut am siene 12 wieren, un de Frues, waut doa wieren, un aul dee, waut doa met am aule Dach, kjenn wie sajen, toop wieren, dee hauden daut aul soo foaken jeseenen un jehieet, waut hee deed un waut hee sajen deed. Un dan hia met eemol, wiels see Jesus begroft haben, nu es de Welt toom Enj bie an. Daut woat noch mol jesajcht, nich? Un wia aules soo vedorwen. Jesus es nu doot, waut nu? Dee vegauten doavon, dee kjrieejen daut nich to hoolen, waut hia passieren deed. Dee vegauten doavon, waut Jesus jesajcht haud. Dee hauden daut nich venomen, waut Jesus jesajcht haud, waut passieren wudd met am. Daut hee wudd dit aula derchgonen un daut hee wudd stoawen un daut hee wudd em Grauf nengonen, hee wudd doot sennen un hee wudd dän dredden Dach oppstonen. Un aul daut, daut hauden dee aula vejäten. Dee missed daut most important one, daut wia, daut Jesus oppstonen deed un derch daut, daut de Radunk wudd komen, daut aule Menschen kunnen jerat sennen, daut de Menschen wudden läwen kjennen, derch daut Jesus wada läwen deed. Weet jie, dan hab wie doa dise Fru, Maria, waut see nom Grauf komen deed, un dan finjt see daut, ieeschtlich bie doa hangonen, dan vetalen see von, wäa woat ons dän Steen doa fuat rollen? De groota Steen es doa ver de Däa. Wäa woat ons dän Steen doa fuat rollen? Wäa woat daut schaufen? Un see wieren soo beschäftigt met äare ieejne Dinja. See vegauten von daut opp ieeschte Dinkj, waut hia passieren deed, un daut jratste Dinkj, waut ever passieren wudd opp de Welt. Daut vegauten see derch daut, daut see soo beschäftigt wieren, woo woat daut aula woaren? Es daut een bät, woo wie uk sent vondoag? Wie doonen soo väl, wie sent beschäftigt met de irdische Dinja un wie vejäten von, waut Jesus jedonen haft. Wie vejäten von, waut passieet es, daut doa de Läwen wada nenkomen deed un daut hee oppstonen deed. Un Maria, see wort daut nich mol en, daut see met Jesus vetalen deed. Jesus fruach: "No wäm sieekjst?" Un dee, waut doa, de Enjel, waut doa es, fruach hee Maria: "Wuarom sieekjst du no de Läwendje mank de Doodje?" See kunn daut nich vestonen. Woo hieet sikj daut? See sieekjt no Läwendje mank de Doodje. See jinkj nom Grauf. Wan wie nom Grauf gonen, dan daut es, wua de Doodje sent. Daut es, wua dee begroft sent, daut es, wua see hanjinkj. Un see wull Jesus doa noch wada, see wull doa dän Kjarpa doa aunsalwen un soo wieda. Un see vegauten doavon, waut passieet wia, waut Jesus jesajcht haud. Un dan, wan wie dan wieda gonen en dän 13. Varsch, en Chapter 24, doa sent dise twee Jinja, waut doa wajchgonen doonen von Jerusalem. Daut sajcht Jesus dit: "Now the same day, two of them were going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem. Soo, see wudden mol von Jerusalem wajchgonen, see wudden mol 7 Miel gonen. Waut passieed unjawäajes met dise twee Jinja? Daut wieren nich twee Jinja von de 12. Daut wieren bloos soone von besied, von de Grupp, waut doa uk bloos Jesus siene Nofolja wieren. Eent wia Kleopas un aundret wia Simon. Oba see wieren von Jesus siene Nofolja un see wieren sea goot bekaunt met dit, waut passieet wia. Un dan sajcht et hia, they were talking with each other about everything that had happened. Soo, nu wia et passieet. Jesus es doot, Jesus es wajch. Daut wia dee, waut see sikj jehopt hauden, waut een Dach wudd an erleesen aus daut Volkj Israel. See jleewden, Jesus wudd dee sennen, waut doa wudd an raden von de enemies, von de Romans Empire, dee, waut emma daut aules jenant woat, von Rom. Un see wenschten, daut wudd passieet sennen, nu wia et nich passieet. Jesus wia wajch, see hauden et jeseenen, dee hauden am jekjriezicht, see hauden et jeseenen, dee hauden am doot jemoakt. Un see hauden daut aula metjeläft. Nu jinjen see mol wajch von Jerusalem un no eene kjliene aundre village. Un see vetalden doavon. As they talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them. Soo, hia kjeem Jesus mau eemol hastich opp. Hia funk daut aun, wua Jesus, wiels hee läwen deed fresch, dan wia et met aundasch met am. Dan wia hee eemol doa un hee wia eemol doa. Un hia, daut sajcht nich, daut hee kjeem aunjerant un hee kjeem dee no, daut sajcht bloos, daut mau eemol wia hee bie an un hee jinkj met an met. Hee deed bloos eemol hastich, dan wia hee doa, wiels hee oppjestonen wia, dan haud hee nieen Kjarpa. Denkj doaraun, daut wan wie ieescht woaren jestorwen sennen, onse Kjarpasch, dee woaren begroft woaren. Un wan wie woaren oppstonen, dan woa wie nieen Kjarpa haben, daut woat aundasch sennen aus waut wie vondoag haben. Daut mott wie gaunz kloa haben. Un daut es waut hia passieet met Jesus. Hee haud doawäajen dän Tiet, waut hee opp Ieed wia, hee wia doawäajen en Bloot un Fleesch. Oba hee wia aundasch. Hee kunn eemol doa sennen, hee wia eemol doa. Un daut wia bloos, daut wia een bät soo aus daut es een ghost, waut naun even sajcht, hee es nich eena. Wiels hee haft Bloot un Fleesch haft hee. Soo, dise Jinja, see gonen auf un see vetalen von waut aules passieet es. Met eemol hastich, dan es Jesus doa. Un Jesus fruach am, but they were kept from recognizing him. Dit es bie mie emma een Rätsel. Wuarom wort an jehoolen von daut see am kjanen deeden? Wuarom must daut soo sennen, daut daut nich wort fuaz jeopenboat? Kjikj mol, dit es Jesus. Oba daut sajcht hia gaunz kloa, daut wort von an jehoolen, daut see am nich kunnen kjanen. He asked them, "What are you discussing together as you walk along?" Soo hee sajcht, waut hab jie hia to vetalen, wiels jie hia velenjen doonen? Hee wist daut goot, oba hee wull mol seenen, waut dise Jinja wudden sajen. Dan stonen see mau eemol stell, they stood still, stonen see stell un kjikjen rauf. Gaunz trurich sent see. Wäa best du? Von wua kjemst du häa? Un wundat daut, daut hia mau eemol een Mensch es mank an, waut doa nich weet, waut doa aunjegonen es. Froagen see am. They stood still, face downcast. One of them asked, the name Cleopas, asked him, "Are you only a visitor to Jerusalem? And do you not know the things that have happened there these days?" Best du bloos soona, waut hia derchkomen deit? Best du bloos een visitor? Best nich enjeworden, waut passieet es? Dan sajcht Jesus, waut fa Dinja? What things? Hee deed sikj gaunz onschuldich. Hee jlikj wull mol seenen, waut dise Jinja aules wudden vetalen un waut dee wisten. Waut fa Dinja, sajcht Jesus. About Jesus of Nazareth, they replied, he was a prophet. Horcht mol, waut see hia sajen, wäa hee es. See wisten om Jesus siene Dinja aun, waut hee deed un waut hee jedonen haud. Un hia sajen see, he was a prophet, powerful in word and deed before God and all the people. See hauden Jesus noch nich jekjant. See hauden Jesus noch nich kjanen jelieet. See wisten noch nich, wäa daut wia. Again, waut brukt daut noch mea? Waut woat daut noch mea brucken? Vondoag, woo väl Menschen läwen doa noch gaunz wajch enne Sind un jleewen nich aun, waut Jesus oppjestonen es? Waut woat daut noch brucken, om daut de Menschen daut mau eemol woaren jleewen? Woat daut waut halpen, wan woat eene Sonnenfinsternis sennen? Daut jleew ekj nich. Daut haben dee aula utjefiegat, von wua daut häakomen deit un wuasoo daut deit. Un de Menschen trakjen sikj de Ieed too. Denkj nich mol aun, daut een Gott jäwen deit wäajen aul soone Dinja staut. Soo, waut woat daut noch brucken? Un dan, wiels hee daut jesajcht haft, dan sajcht hee, the chief priests and the rulers handed him over to be sentenced to death, and they crucified him. Sajcht hee, daut Jesaz, dee neem am, dee deeden am dän Doot äwajäwen, dän Doot vespräakjen, un dee haben am gecrucified. But had hoped, hia sajcht et aul, waut see jehopt hauden. But we hoped that he was the one who would going to redeem Israel. Wie wenschten un wie hopten, daut wudd dee sennen, waut ons wudd frie moaken von de Israeliten, dee wudd frie moaken. Daut es, waut wie hopten, waut wudd passieren. Oba weet jie waut? See hauden een Dinkj kloa, dee es nu doot. He's gone. Dän haben see jekjriezicht, dän haben see doot jemoakt, dän haben see begroft. That's it. They missed the most important thing. Waut Jesus aul emma wada jesajcht haud. Emma wada haud hee jesajcht, dit es, waut passieren woat. Mank aul diene Dinja, waut hee deed, säd hee daut, kjikjt mol, de Sän Gottes, dee woat motten suffering. De Sän Gottes, dee woat motten hanjäwen. Un de Sän Gottes, dee woat bestroft woaren. De Sän Gottes, dee woat doot jemoakt woaren. Un dan sajcht hee, un dän dredden Dach oppstonen. Un de Menschen, dee vegauten, waut hee jesajcht haud, dee missed daut. Soo, dan sajcht hee hia, in addition, some of, nu, well wie een kjlien bät wieda trigj gonen. Dan sajcht hee hia, and what is more, it is the third day since all these took place. Soo hee sajcht, dit es nu de dredde Dach. Mank aul dit sajcht hee, dit es nu de dredde Dach. Hee haud daut, wist hee, dit es nu de dredde Dach, waut doa passieet wia. Oba hee haud daut vejäten, waut Jesus jesajcht haud, daut hee aun dän dredden Dach wudd oppstonen. Interessaunt, woo hee daut rutbrinjt, daut dit nu de dredde Dach es, wiels dit aula passieet es. Oba doa haud hee em Denkj jehoolen. Un dan sajcht hee, in addition, some of our women amazed us. Eenje von de Frues, waut wie mank ons han, dee han ons een surprise jejäft, een aundre Wieed, nich soo? They went to the tomb early this morning, but didn't find the body. De Frues, dee jinjen tiedich zemorjes no daut Grauf, waut wie ea läsen deeden, un dee sajen, nä, dee han dän Body nich jefungen. Han dän nich jefungen. Maria sajcht to Jesus selfst, wiels Jesus komen deed un steit doa ver ar, dan sajcht see, wan du dän hast wajchjedroagen, saj mie, wua du dän jeloten hast, dan woa ekj dän gonen holen. Doa haud see gaunz kloa, dit wia, waut see doonen wull. Un see sajcht daut to Jesus. Un see weet daut nich. See jleeft, daut es eena, waut doa oppaussen deit no dän Goaden. Un see sajcht, wan du dän hast wajchjedroagen, saj mie bloos, wua du dän hast hanjebrocht, dan woa ekj mie dän trigjholen. Big deal, nich? Dee vegauten, waut Jesus jesajcht haud. They missed all of that. Waut Jesus jesajcht haud, daut gaunz importantste Dinkj, waut hia passieren deed, un daut jratste Dinkj, waut passieren deed, un ever passieren woat, daut missten dee, wäajens see wieren soo beschaftich aun waut see deeden un woo see dit wudden doonen, un de irdische Dinja, dee hungen soo schwoa aun. Un mie sitt soo, daut es, woo wie vondoag uk bie läwen doonen. De Menschen, dee doonen vondoag soo grulich sea väl nenstäakjen un Tiet nenstäakjen un Reisen moaken, toom daut dee wellen dit seenen, waut doa morjen passieren woat. Daut wellen dee seenen. Es daut soo important? Veleicht es et. To mie es daut nich soo important, es daut. Oba daut Jesus es oppjestonen, doa vejäten wie von. Daut es goanich important, nich? Un dan sajcht hee, they came and told us that they had seen a vision of angels and said he was alive. Oba dee säden ons daut, daut doa wieren Enjel jewast. Daut haud see jeloten, wan see Enjel bejäajent hauden. Un dee hauden jesajcht, daut hee wia oppjestonen. Then some of our companions went to the tomb and found it just as the woman had said, but they did not see him. Soo, dan sajcht hee, doa wieren äwen soone, dee jinjen dan von onse Partner, dee jinjen nom Grauf un dee sagen daut nu. Es daut stemmt, waut de Frues jesajcht hauden. Dee jleewden daut nich mol, waut de Frues jeseenen hauden. Dee jleewden daut nich, waut dee sajen deeden. Ekj hab jeseenen, woo wiet Daut trigj wia met däa Vestaunt, waut see venomen hauden, waut see vestonen hauden kunt. See gonen daut selfst noseenen, un jeneiw uk. De Kjarpa es wajch, Jesus es fuat. Oba dee jleewden daut dan noch nich, waut passieet wia. De Enjel hauden daut jesajcht: "Kjikj mol hia, dee es oppjestonen." He said to them, "How foolish." Dit sajcht Jesus hia nu to dise twee Stekj, waut hee met toop gonen deed, sajcht hee: "How foolish you are, and how slow of heart to believe all that the prophets have spoken." Woo foolish sie jie, woo wiet trigj sie jie, woo sacht sie jie, sajcht hee, aun jun Vestaunt, aun jun Hoat, daut jie daut nich bejriepen kjennen, waut passieet es, waut de prophets aul emma jesajcht haben. De prophets haben daut aul jesajcht, waut passieren wudd. Nu es daut passieet, nu sent wie doa mank un aul daut kjenn wie sajen, un jie haben daut noch nich to hoolen jekjräajen. Dee dakjt daut dan noch nich opp. Dee dakjt daut dan noch nich opp, waut Jesus hia sajen deed. Un dee wisten daut dan noch nich, daut dit Jesus wia, waut met an toop gonen deed. See jleewden bloos, daut wia een framda Mensch, waut doa von in the middle of nowhere oppjekomen wia un wist nich, waut passieet wia. Did not the Christ have to suffer these things and then enter his glory? Hee sajcht: "Kjikj, dit es waut jeprofezeit wia. Sull de Christ nich suffering un dan after daut, daut hee wudd en siene glory nengonen?" Daut es waut hia passieren deed. After Jesus aul dit derchjegonen wia hia opp dise Ieed, daut see am jecrucified hauden, daut see am jekwält hauden, un daut hee wia begroft worden un dan oppjestonen, dan jinkj hee en de glory nenn. Trigj doa han, von wua hee kjeem. Daut es waut passieren deed. Un dan sajcht hee, daut es waut jeprofezeit es. Woo sie jie soo langsom en jun Vestaunt, daut jie daut nich bejriepen kjennen? And beginning with Moses and the prophets, he explained to them what was said in all the scripture concerning himself. Hee deed daut aula explain, von väaren bat hinjen. Kjikj mol, dit es waut passieren sull, un dit es waut passieet es. Dee kunnen daut noch emma nich vestonen. Again, waut woat daut noch brucken? Woo väl mea woat daut noch brucken von doa? Dan, weet jie waut daut brucken deed? Daut brukt daut Jesus en Fleesch, en sien Läwen after resurrection, mank de Menschen wia. Daut brukt daut hee sikj wiesen deed. Kjikjt mol, hia sie ekj, kjikjt mol hia. Kjikjt miene Henj, kjikjt miene Feet. Schieet mie aun, Thomas. Schieet mie aun, kjikj mol, dit sie ekj. Daut brukt sien Kjarpa fa de Menschen, toom daut de Menschen daut jleewen deeden. Ea jleewden dee daut nich, daut hee es oppjestonen. Daut kunnen dee nich bejriepen ver äare ieejne Uagen, ea see dän aunjeschieet hauden. Woo väl mea woat daut vondoag brucken? Daut Menschen woaren hanjäwen, daut Menschen woaren sajen: "Ekj jleew daut, daut Jesus es oppjestonen. Ekj näm daut aun." As they approached the village to which they were going, Jesus acted as if he were going further. See wiels ieescht bie de village wieren, wua see hangonen wullen, dan deed Jesus sikj soo, aus hee wudd een bät wieda gonen. Ekj hab eene Froag. Wuawäajen deeden dise Jinja von Jerusalem no Emmaus gonen? En Jerusalem wia daut aula passieet. En Jerusalem wia, wua aule Menschen toop wieren. Daut wia, wua de Christen toop wieren. Daut wieren, wua de 11 von siene Jinja un de Frues un aula, dee wieren doa aula. Dee wieren doa toop, dee deeden doa toop komen, dee deeden doa toop worshipping, dee deeden doa toop bäden un truren äwa waut passieet wia, wan Jesus nu wajch wia. Wuawäajen wieren hia twee Stekj, waut doa wajch gonen deeden? Ekj kaun daut nich aundasch bejriepen, aus see wieren, äa Vestaunt wia meist nomm, see wisten goanich krakjt, waut see deeden, un see jinjen wajch. Wie woaren hia lota een kjlien bät mea von läsen, von daut, waut doa passieren deed, daut see wieren wajchjegonen un woo daut aula sikj romnämen deed. Oba mie wia daut bloos interessaunt, daut hia twee Stekj wieren, even though see wieren nich von de 12 ooda de 11 nu noch jebläwen, oba see jinjen, see wieren von dee, waut Jesus nofoljen deeden, un see jinjen von Jerusalem wajch. But they urged him strongly, "Stay with us, for it is nearly evening. The day is almost over." So he went and to stay with them. Soo hee leet sikj beräden, daut hee wudd met an bliewen, wua emma see bliewen deeden, un hee bleef met an. When he was at the table with them, he took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them. Then their eyes were opened, and they recognized him, and he disappeared from their sight. Hee jinkj met an nenn, see saten sikj dol, soo aus see jeweenlich wudden. Hee neem daut Broot, daut wia siene Aunjewanheit. Hee neem daut Broot, hee bruak daut, hee deed danken doafäa, dan deeld hee daut ut, un dan met eemol, dan sagen see: "Dit es ons Jesus." Soo, nu hauden see aul daut aula jehieet, waut de Frues bejäajent hauden. De Frues wieren gonen, Jesus sien Kjarpa ensalwen, de Kjarpa wia fuat. Un dan sajcht de Enjel: "Kjikjt mol hia, dee es oppjestonen." Nu wieren see bat doa, wua Jesus ver an wia, un daut deed, waut hee jedonen haud. Daut Broot nämen, daut bräakjen un daut utdeelen. Un see recognizeden, see kjanden Jesus, säden see: "Dit es hee." Waut passieed? Waut doa passieet wia, wia Jesus wajch. He disappeared. Hee wia fuat. Soo, nu haud Jesus daut jewäsen, wäa hee wia, daut hee oppjestonen wia, daut hee läwen deed, un nu wia hee wajch. Hee disappeared von an, un see kunnen am nich mea seenen. Soo sea, sea interessaunte Dinja, waut doa passieren deeden. They asked each other, "Were not our hearts burning within us while he talked with us on the road and opened the scripture to us?" Dan foll an daut bie, waut Jesus doa vetalt haud. Dan foll an daut bie, waut Jesus jesajcht haud, wiels see doa opp de Gauss gonen deeden. They got up and returned at once to Jerusalem. Soo, waut deeden see en Emmaus? Wuarom wieren see doa han jegonen? Daut sajcht nich. Wiels see Jesus ieescht bejäajent hauden doa, Jesus jinkj met an toop doa han. Doa wieren see krakjt dee Stund reed, om trigj no Jerusalem gonen, wiels doa wia, wua aules aungonen deed. Daut wia, wua aules wia. Soo, ekj hab nich eene Auntwuat fa an, wuarom see twee bloos mau eemol 7 Miel wullen wieda gonen, ooda 7 Kilometa, waut emma. Un dan, wiels see Jesus ieescht kjanden, doa wisten see goot, wua de aundre aula wieren. Dee wieren aula en Jerusalem. Dee wieren aula trigj jebläwen. Bloos see twee wieren verop jegonen un wieren doa fuat jegonen. They got up and returned at once to Jerusalem. There they found the 11 and those with them assembled together and saying, "It is true, the Lord has risen and has appeared to Simon." Soo dan gonen see trigj un dan bejäajnen see de 11 un de aundre, waut doa toop sent, bejäajnen see dee aula. Dan sajen see: "Daut es Woarheit. Daut es Woarheit. Hee es oppjestonen." Jleewen dee daut? Well wie seenen. Then the two, what had happened on the way, on how Jesus was recognized by them when they broke the bread. Soo dan deeden dise twee Stekj, deeden see daut rutbrinjen. Sajen see: "Kjikjt mol, dit es wua wie dän kjanen deeden. Wiels see eemol daut Broot nämen deeden, daut Broot bräakjen deeden, daut es wua wie daut eemol kjanden. Daut es wua wie daut sagen, wäa hee wia." Jleewen see daut? See jleewen daut noch emma nich. See hauden daut noch emma nich met äare ieejne Uagen jeseenen. While they were still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, "Peace be with you." Wiels see de Unjahoolungen hauden, waut hia nu aules passieet es, un daut nich jleewen un aul daut, dan met eemol haustich, dan wia Jesus doa wada mank an. Hee kjeem nich un put daut aun un lot mie nenn. Hee wia bloos met eemol haustich, wia hee doa un hee wia mank an. Un hee sajcht: "Fräd saul met junt sennen." They were startled and frightened, thinking they saw a ghost. Horcht mol hia. De Jinja wieren jrods trigjjekomen. Dee hauden an daut jesajcht: "Kjikjt mol, wie haben dän jeseenen. Dee haft met ons toop jejäten. Wie weeten, daut hee es oppjestonen." Nu wia Jesus doa met eemol mank an un säd: "Fräd saul met junt sennen." Un dan wieren see angst. See wieren angst. See jleewden noch emma, daut wia bloos een Jespenst ooda waut emma, daut nant opp Dietsch een ghost. He said to them, "Why are you troubled? And why do doubt rise in your minds?" Wuarom sent jie jetrubbelt? Un wuarom ha jie noch emma Duanis? Wuarom du jie noch emma, wuarom jleew jie noch emma nich? Wan ekj mie doa nenn loten doo, waut Jesus derchgonen deed. Un ekj mie doa nenloten deed, waut hee aules beläft haud un woo hee jeprooft haud, de Jinja daut kloa to moaken. Aul ver däm haud hee daut jeprooft dietlich to moaken. Kjikjt mol, dit es waut passieren woat. Un dee vernaumen daut nich, dee vernaumen daut nich. Dee wieren soo beschaftich met äa irdischet Läwen un met waut see nu kjikjten, waut doa sull passieren. See kjikjten soo sea no daut dit wudd äa Kjennich sennen. See kjikjten no daut Jesus wudd an frie moaken. Dee hieeden daut nich, daut Jesus säd, dee kjikjt mol, dit es waut passieren woat. Un wiels daut ieescht aula passieet wia, dee jleewden daut noch emma nich. Dee jleewden daut noch emma nich. Oba hia kjenn wie seenen, waut daut doa brucken deed, daut brukt, daut Jesus sikj presenten deed, daut brukt, daut hee sienen Kjarpa wiesen deed, daut brukt, daut hee mank de Menschen mank kjeem läwendich, daut dee am aunfoten kunnen, ea dee jleewen deeden. Weetst du, daut woat vondoag nich passieren. Daut woat vondoag nich passieren, daut Jesus em Kjarpa woat trigjkomen un sikj wiesen un daut wie am woaren kjennen aunfoten. Hee woat nich komen un sajen: "Kjikjt mol, hia sent miene Marks en miene Henj un miene Feet." Daut woat nich passieren. Wie haben dit hia vondoag. Wiels Lazarus bie Abraham wia, dan sajcht de rikja Maun, sajcht daut: "Doo Lazarus trigj no de Ieed schekjen. Un doo miene Breeda woarnen, wan ekj kom hia om." Waut jesajcht de rikja Maun? Dee haben de Schreft, dee haben de Profeeten, dee haben aul daut, un dee jleewen daut nich. Dee woaren daut nich jleewen, wan Lazarus woat komen. Weetst du, daut es funny, waut daut schaufen deit, daut de Gloowen soo schwoa nenkomen deit. Wuarom brukt daut soo väl? Un waut woat daut noch mea brucken, om daut de Menschen daut woaren aunnämen vondoag, waut passieet es? Soo hee fruach, wuarom deed Jesus daut? "Look at my hands and my feet. It is I, myself." Kjikj mol hia, dit sie ekj. Dit sie ekj, sajcht hee. "Touch me and see. A ghost does not have flesh and bones, as you see I have." Een Ghost haft nich Fleesch un Knoakes, soo aus ekj hab. Doot mie aunschieren, kjikjt mol hia, jleeft mol. Hee kunn daut meist nich bat doa kjrieen. Daut wia soo schwoa. Hee kjrieech daut meist nich aun dee nenn, daut dee mol jleewen wudden. When he had said this, he showed them his hands and feet. And while they still did not believe it because of joy and amazement, he asked them, "Do you have anything here to eat?" They gave him a piece of boiled fish, and he took it and ate it in their presence. Soo, hee must ieescht mol froagen: "Hab jie nich waut toom äten?" Hee must daut wiesen: "Kjikjt mol, ekj kaun äten. Dit sie ekj. Ekj sie opp Ieemst. Ekj läw." Hee must daut opp Ieemst wiesen. Hee must daut bloos doadoonen met aules, waut hee haud, daut de Menschen daut wudden jleewen. He said to them, "This is what I told you while I was still with you." Dit es daut, waut ekj junt jesajcht hab, wiels ekj noch met junt wia. Un vondoag hia wie daut. Vondoag läs wie daut. Vondoag hab wie daut aula. Un wie haben daut aul woo lang jehieet. Ekj hab boolt Joaren jenant. Oba dee Joaren, waut wie läwen, dan hab wie daut aul jehieet. Woo väl mea woat daut noch brucken fa Menschen vondoag, waut doa noch deep en Sind läwen doonen, daut dee daut woaren jleewen, daut dee daut woaren foten? Dan sajcht hee: "Everything must be fulfilled that is written about me in the law of Moses, the prophets, and the Psalms." Then he opened their minds so they could understand the scripture. Aus dit es aula passieet wia, dan sajcht daut, jinkj daut Vestaunt op, hee muak daut Vestaunt op, daut dee daut mol vestonen kunnen. Dan kunnen dee daut vestonen. Dan kunnen dee daut venämen, dit es waut passieet es. Un dan sajcht hee, he told them, "This is what is written, that Christ will suffer and raise from the dead on the third day." Dit Varsch, dän jleich ekj, waut hia sajcht, verse 47, hee sajcht, "And repentance and forgiveness of sins will be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem." Repentance, forgiveness for sins, woat jeprädicht woaren. Un daut es waut vondoag passieren deit. Doa woat soo väl repentance jeprädicht. Doa woat soo väl jeprädicht aun vejäwen, to goot hoolen, Jesus aunnämen, wada jebuaren sennen derch daut, waut passieet es. Un hee sajcht, daut ieeschte saul et aunfangen en Jerusalem. Wua es daut? Daut wia tus. Daut wia tus, saul daut aunfangen. Un daut es waut vondoag saul passieren. Un daut es waut vondoag fälen deit, daut fält, daut et tus aunfangen deit, dan kaun et wieda gonen. Dan kaun et wieda gonen. De Bootschoft, waut doa es von repentance, un daut kjeem derch dit, daut Jesus em Grauf nengonen deed, un dan kjeem hee doa rut, un dan läwd hee. Un doaderch kjeem daut, daut wie kunnen Vejäfnis kjrieen fa onse Sind. Hee haud daut aula betolt, nu must wie daut aunnämen. Un wie kjennen soo dankboa doafäa sennen, daut daut passieet es. Dan sajcht hee: "You are witness of these things. I am going to send you what my Father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high." Soo dan sajcht hee, un daut waut de promised es, daut es de Holy Spirit, es jepromised, wan hee woat nom Himmel gonen. Hee sajcht, sien Voda haft daut jepromised, un hee woat an daut schekjen, oba hee sajcht, blieft hia. Blieft hia enne Staut, bat jie daut jekjräajen han, bat jie woaren aunjetrocken sennen met daut, met de power, waut doa von bowen komen deit. Sea välmol dankscheen. Wie han soo väl, waut wie hieren doonen, derch daut Joa derch. Gaunz besondasch dise Tiet, wan et komen deit, waut wie de Oostatiet nanen doonen, wua de Crucifixion un de Auferstehung passieren deit. Doa woat soo sea fein rutjebrocht enne Bibel, daut wie soo fein vestonen. Miene Froag es dan noch, waut mea woat daut noch brucken? Motten doa met eemol grulich sea groote Dinja passieren? De Menschen jinjen Jesus hinjaraun un säden: "Wie wellen Tieekjens seenen, wie wellen noch, wies ons noch een Tieekjen, wies ons noch een Tieekjen." Daut wia goanich waut de Menschen, dee wullen bloos Wunda seenen, nich soo? Dee wullen bloos Wunda seenen, dee interessieet, de Wunda to seenen. Oba daut wia nich waut Jesus wull wiesen. Jesus wull han, dee sullen am aunnämen. Doawäajen säd hee emma wada: "Sajcht daut nich. Goot, doot daut fa junt behoolen. Doot daut nich gonen sajen, waut ekj junt jeheelt hab." Hee wull han, de Menschen sullen no am komen, toom am aunnämen. Dee sullen aun am jleewen, nich bloos no siene Wunda kjikjen. Soo daut es daut jratste Dinkj, waut passieet es un ever passieren woat. Daut Jesus oppstunt vom Doot, daut hee läwen deit, un doaderch läwen du un ekj. Lot ons oppstonen toom Jebäd. Voda em Himmel, noch eemol bloos dankscheen fa daut du oppjestonen best, daut du best nom Himmel jefoaren un du hast aules foadich jemoakt. Vondoag, daut fält bloos, daut wie jleewen doonen, daut wie daut aunnämen doonen, daut du oppjestonen best, wiels du hast daut aundre, hast du aula jedonen. Dankscheen doafäa. Ekj dank die, daut wie kjennen, soo onvolkomen aus wie sent, oba wie kjennen doano diene Kjinja sennen, derch daut, waut du jedonen hast. Wie kjennen niemols, niemols en ons Läwen sea jenuach danken doafäa, waut du jedonen hast. But Lord, ekj bäd bloos, daut doa woaren mea Menschen sennen, waut daut woaren nämen, waut daut woaren aunnämen, waut doa woaren Gloowen aun han. Du haudst soone schwoare Tiet, diene Nofolja daut dietlich to moaken. Un daut schauft vondoag noch emma wada soo daut. Ekj bäd, daut du de Menschen woascht trakjen, daut du dee woascht en besondra Wajch dee aunfoten un dee trakjen, daut dee daut woaren feelen kjennen, daut du best doa, waut an trakjen deit, un du woascht han, daut see sellen äa Läwen loten, toom een nieet Läwen oppnämen un die nofoljen. Dit Läwen, wua wie bie läwen doonen, wan wie en Sind läwen doonen, daut mott wie eemol toochloten, daut mott wie eemol hinjaloten. Un wie motten daut niee Läwen, waut doa aunfangen deed, wiels du oppstonen deetst, wiels daut jepreacht wort, nu es daut foadich, es ist vollbracht. Doa sie ekj soo dankboa fäa. Un muchst du ons halpen, daut to vestonen, daut to Hoaten nämen, daut uttoläwen. Dankscheen, Jesus. Amen.